just natural. It's very important for umuntu. Don't doubt yourself. Yonke into oyenzayo yenze ngokwendalo. Unguwe, awusoze utshintshe uba nguwe. So push yourself. Umntu uyathetha, suba mind abo bantu. Not wonke umntu uhappy ngento oyenzayo okanye ngento okuyo. Like not wonke umntu uhappy. Soze abekho happy because laa mntu lowa ubawela uba kulaa ndawo ukuyo okanye ubawela uba nguwe and soze abe nguwe, and ubawela utshintsha indlela oyiyo ube yile ndlela abawela ube yiyo yena. So wena sovumela abantu batshintshe ubuwena so that uzoba yile nto bafuna ube yiyo. Ii-opinions zabantu zii-respect. Respect is very important. Respect is another key to success. Without i-respect, you are going nowhere. So wena, if you want to be successful, you need to respect and respect i-opinions zabantu. Let's say abantu bathi into ethile, yes, indlela ababona ngayo, and then wena you can't prove them wrong. Ba-wrong aba bantu bayaxoka, mna andiyo le nto bathi ndiyo. No, let them bathethe ngale ndlela bathetha ngayo because awukho kwilevel yabo. So ilevel yabo yile yoba bafowukhase kwabanye abantu instead of bafowukhase kubo. So wena ungabobathethisa abantu abanjalo, iba kwilevel yakho. Ilevel yakho ithi you mind your own business, ufowukhase kuwe. So uzama ubhilda wena, not abantu abazama ukuncedisa to build yourself because bazakuxelela uba wena you need to nto nale instead of bafowukhase kubo. So wena be yourself, don't listen to others because bazakulahlekisa. Only associate yourself with abantu aba-positive. Associate yourself with abantu aba-positive ngokomqondo, abantu aba-successful ngokomqondo, abantu aba-successful financial, abantu abarishe izinto in life because aba sikumgquba sonke asoze bakuphushele phaya. Once bakubona ingathi uyaphuma kubo, uyaphambili, bakufuna soloko ukwindawo eyi-one because babhiliva ukuba thina sikwilevel eyi-one but wena ungakwilevel eyi-one nabo but i-mentality yakho i-outside bona. So guys, we need to push ourselves before it's too late. Thank you.